Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into My School President. We're diving into episode 5. Episode 4's ending was one of the most adorable things I've seen in my life. The little pinky war we were having while trying to take this picture for 10.5 minutes was so positively heartwarming. Oh, I scream. Oh, so I'm excited to see where this phase of the series is gonna go, because like the first few episodes were all about, okay, Tin, he has a secret crush. He's had the secret crush this entire time, so he's going to try and do these things to get Gun to like him. And then there towards the end, Gun's like, okay, Gun's starting to like him, but not because of anything that Tin is doing for him. It's just the feelings are just starting to develop naturally, and I'm like, I love that. And now they're both like aware that they have their own feelings for the other person, and that little pinky war was the start of it was the start of something, and it just made me so happy. So we're gonna dive in and just see where episode 5 takes us. อยากถ่ายรูปกับกูอ่ะคือง่ายเลยครับท่านประธาน Oh, that smile. Oh, okay. Hey, Mr. Counselor, how you doing? ผมอยากเป็นหมอครับคิดดีๆเรียนหมอเนี่ยงานหนักเรียนก็เหนื่อยนี่ยังไม่นับเรื่องเงินตกเบิกอีกนะแล้วก็เลิกคิดไปได้เลยประเภทที่ว่าแบบผมอยากเรียนหมอเพื่อที่วันหนึ่งจะได้รักษาพ่อแม่ยามแก่เฒ่าครับ Okay. ชีวิตจริงเอาเวลาไปหาพ่อแม่ให้ได้ยังยากเลยครับ Okay. Someone sounds a little jaded. แต่พ่อแม่อยากให้เรียนวิทย์วะจบไปแล้วทำอะไรนะคุมโรงงานเงินดีแต่คิดอีกทีหนึ่งในชีวิตต้องไปหกระเหินอยู่บ้านนอกเนี่ยชาติหนึ่งได้เข้าเมืองสักทีตกนรกทั้งเป็นเลยอายุชื่อหนูอยากเป็นครูค่ะ ผมอยากเป็นนักร้องครับครูจะครูอะไรผมเชิญเลยสมัยก่อนผมก็ทำวงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ดันโง่ไปเชื่อครูแน่แนวสุดท้ายมาสมัครครูแล้วดูชีวิตของครูตอนนี้สิแล้ววงอาจารย์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ตะเวนเล่นตามร้านต่างๆจนสุดท้ายได้ Okay, this counselor's got a lot of feelings. Do you support anybody's career โด choice? นดองแล้วก็ต้องกลับไปเล่นดนตรีใหม่อีกครั้งนึงบางคนก็กลับไปเป็นครูสอนดนตรีหนักสุดเลยก็คือไปเป็นไรเดอร์ก็มีนะนี่ยุบวงจริงๆเลยเหรอครับแต่จะว่าไปเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยถ้าเราขยันเล่นสักหน่อยนะให้มันได้คืนนึงได้หลายๆล้านเนี่ยมันก็ยังจะพอมีรายได้ประคับประคองเพื่อนกูทำแบบนั้นแหละแล้วก็ไปจบที่สุดท้ายสุดนักร้องเส้นเสียงพังวงแตกแยกย้ายกันไปทำงานเหมือนเดิมตายแล้วเลี้ยงควาย I mean, it's good to have a fallback in case the performing life doesn't work. ทำไมทำหน้าหงอยอย่างนั้นวะนี่เป็นวันที่พวกเรารอคอยเลยนะเว้ยโดนครูปลุกใจมาแบบนั้นอ่ะ He discouraged everyone. ก็อย่าไปเครียดดิอ่ะถ้าสมมุติเราชนะฮอตเวฟได้อะไรแม่งก็จะดีขึ้นเอง Hot wave will fix everybody's problems. It will cure cancer. It will do your taxes. พูดเชี่ยอะไรของมึงฮะใครมันจะไปเปลี่ยนใจวะใช่ป่ะใช่จนกูเพิ่งรู้ว่าผลสอบตรงของกูอ่ะจะออกในวีคหน้ายังไงก็ช่วยรอก่อนได้ไหมถ้ามันไม่ได้อ่ะจะได้วางแผนถูกอ่ะพ่อกูเขาจะให้กูไปฝึกซ่อมรถที่อู่เขาอะเขาจะให้กูรับช่วงต่ออู่เขาไม่เชื่อว่ากูจะทำเพลงเป็นอาชีพได้ส่วนของนี่อ่ะที่บ้านก็ไม่ได้ว่านะเว้ยเพราะว่าโกหกไปว่าอยู่ชมรมฟิสิกส์อ่ะล่าสุดเขาก็เลยจ้างติวเตอร์ฟิสิกส์มาติวให้ทุกวันหลังเลิกเรียนอ่ะต้องเริ่มพรุ่งนี้แล้วว่ะแต่ละคนโชคดีนะที่บ้านกูรับได้เขาหางานไปให้กูยาวถึงปีหน้าแล้วอาจจะไม่ค่อยว่างมาซ้อมนะถ้าขนาดเนี้ยเอาอยู่วงครับงานเนี้ยถ้าพวกมึงไม่ทุ่มสุดตัวอย่าเริ่มเลยดีกว่าวะ
I mean, ให้เวลาพวกมึง that's 10 fair, but also กลับไปเคลีย we ร์ do ตัวเอง have obligations outside of this ค่อย extracurricular มาบอก activity. ว่าจะเอาไงต่อกับฮอตเวฟอ่ะ But I understand that he's very passionate about this. แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไงจะอะไรแต่ฉันยังคงมีเธอมองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกล Hey Fire คิดว่ายังไว้ตาโลกมันกลับหยุดหมุนเหลือเอาไว้ตาแค่ฉันและเธอตรงนี้ไม่เท่าไรแต่ฝันมันกลับยิ่งไกลแต่มองเข้าไปอยากลองไปที่เส้นชัยตาแม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไงมองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกลขอเป็นเธอที่รักและไม่ทิ้งไป Mm-hmm. มาเล่นบาสทำMVอะไรตอนนี้วะ ไม่ไปซ้อมวงกับเพื่อนเหรอหรือมีปัญหาอะไรอีก ถามพวกแม่งเองแล้วกัน แต่ละคน สู้กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ จะลังเลอะไรตอนนี้วะ จริงของมึง แต่มึงดูบรรยากาศโรงเรียนตอนนี้ดิ แม่งมีแต่คนติวกัน ใคร Mm-hmm. ไม่ติวก็น้อยเพราะวะ Literally everyone is studying. Baby. พวกผู้ Hint, ใหญ่ hint. ที่เป็นอะไรกันก็ไม่รู้ ชอบคิดแทนเด็กทุกอย่างเลย ตัวเองทำไม่ได้ ก็มาลงที่ลูก ก็ใช่ แต่กูว่าเขาแค่หวังดีแหละ มึงดูอย่างแม่กูดิ แม่กูอยากให้กูเรียนหมอ เพราะว่ามันมั่นคง นี่มึงอยู่ข้างใครกันนะ ข้างมึงไง He is just trying to give the benefit of the doubt. ไม่เชื่อ Trying to see things from all angles. ข้างยัง Oh. ข้างพอไหมครับ พอแล้ว พอ Mm-hmm. Okay. เอางี้ เย็นนี้มึงว่างปะ Would you look at how comfortable we are? โคตรอร่อยเลย เดี๋ยวกูพาไปกิน เดี๋ยวกูเลี้ยงด้วย ไปไหม Better take him. Mm-hmm. อ้าว ไม่มีซ้อมเหรอลูก คือการ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว นี่มากับหัวหน้าห้อง ไปสร้างวีรกรรมอะไรมาอีกเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ไข่ร้ายอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรทั้งหน่อย ช่วงเนี้ย His mom is so pretty. ก็เลยหาลูกค้ามาให้ งอนกีฬาอื่นละ อ่ะไปนั่งก่อน เดี๋ยวจะเอาจ้ำบะสูตรพิเศษไปเสิร์ฟให้ นะ ไปนั่งก่อน สนิทกับแม่มึงดีเนาะ ไม่เท่ามึงหรอก ตัวติดกับแม่ 24 ชั่วโมงอ่ะ ทั้งที่บ้าน แล้วก็ที่โรงเรียนด้วยอ่ะ Oh, Lord. มาครับ ม้าเป็นไรอ่ะ มาเป็นอะไรบ้างครับ ม้า มาครับ เป็นไรอ่ะม้า พาไปนั่งพักก่อนเล่ากัน เป็นไรอ่ะม้า ได้ยินกันไหมเนี่ย Child? พักก่อนเล่า มีเมียดมปะกัน ไปหาในเคาน์เตอร์ดิ ม้า ชมเลย ม้าเป็นไรอ่ะ That's what I'm saying. ไปพาเขาไปนั่งก่อน Lord. What plot twist are we sneaking in now? พอดีคนงานร้านกูลาคลอดอ่ะ ม้ากูก็เลยต้องทำงานคนเดียวเลยอ่ะ เนี่ย ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ ว่าไปหาหมอหน่อยก็ดีนะเว้ย ไปไหมครับ ต้องหรอก อาการเนี้ยมาเป็นบ่อย But even more reason you just go to the doctor. It happens all the damn time. This is not normal behavior, mama. งั้นเอางี้ เดี๋ยวกันช่วยดูแลร้านให้ เองคนเดียวไม่ไหวหรอไอตูด ขนาดมานี่ยังมีมึนเลย ได้ Well, I'll help.
งี้ครับ ผมช่วยเอง Come on, bass guitar. You better look him up and down, girl. เดี๋ยวมึงเสิร์ฟเลยนะ เดี๋ยวกูทำเองไม่ได้ทำนานว่ะยังไงดีวะ มึงลองซ้อมทำดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวมึงทำเสร็จแล้วกูชิม I bet you will. จ้า กูสงสัยมานานแล้วทำไมถึงเขาต้องเรียกว่าจำบาด้วยวะ ก็บางคนอ่ะเขาบอกว่าสีมันเหมือนชุดสาวเต้นจำบา กวนตีนใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะแต่ที่แน่ๆสูตรเจ๊กิมอ่ะ กินแล้วต้องเหมือนมีคนเต้นจำบาอยู่ในปาก Bitch. I'm sure he would like to know what that tastes like. If he would like to dance in his mouth for comparison. With his angelic backlighting. It tastes awful, doesn't it? เป็นไงวะ หมูเป็นคมมาเต้นในปากจริงๆเลยอ่ะเหมือนที่แม่มึงทำได้เลย จำได้ Okay. ได้ดิ Okay. เพิ่งเคยกิน I thought we were gonna have a comedic moment there where it's like, oh, this is awful. Why haven't you swallowed yet, sir? He's like, oh, this is so good. I love it so much. That swallow looked so pained. Nothing about that looked like he enjoyed. สั่งอาหารหน่อยค่ะ ได้ครับ รับเลยดีครับ น้องเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมคะ ไม่คุ้นหน้าเลยอะ ใช่ครับ พี่ขอขนมปังเนยนมไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่าใส่ใจได้ไหมคะ มีแต่ใส่จานครับ เอาไหมครับมึงไปเก็บจาน เดี๋ยวมึงทำออเดอร์ เอาเลยครับ เอาขนมปังเนยนม I mean, it didn't sound like that complicated an order. มึงกลับไปเถอะ เดี๋ยวแม่มึงเป็นห่วง ยังล้างจานไม่เสร็จเลย บอกให้กลับได้แล้วไง มึงดูที่เหลือเนี่ยมันเยอะไหมอะให้กูช่วยมึงก่อนดิ Oh. Oh, if we scared of the dark? Okay. ผีอะไร ตบยุง กูเดาว่ามึงไม่มีหลอดสำรองเลยใช่ปะมึงล้างไป เดี๋ยวกูเปิดไฟให้ นี่ประธานนักเรียนเนี่ย ดูแลเพื่อนทุกคนดีขนาดนี้เลยเหรอ Yeah. It's what good friends do. ขนาดดูแลดีขนาดเนี้ยยังมีบางคนไล่กูกลับบ้านอยู่เลย ก็กูเกรงใจมึงว่างานก็เยอะ นี่กูยังคิดอยู่เลยนะเว้ย ว่าม้ากูอะทำไม่ได้ไงวะทุกวันได้ตายเลย We do what we have to. มึงคอยดูนะ ถ้ากูชนะฮอตเวฟอะกูจะให้ม้ากูอะนั่งอยู่เฉย That youthful naivety that this one competition is gonna fix all his problems in life. Oh, คิด sweet. ว่าม้ามึงจะยอมเหรอเผลอๆถ้ามึงดังนะก็อาจจะจัดแฟนมีตที่มึงก็ได้ ว่าไป Sweet boy. นั่นแหละ บางทีกูก็อิจฉามึงนะ ถ้ากูหัวดีแบบมึงอะม้ากูคงไม่มาลำบากแบบเนี้ย I don't know if that would be the case กู necessarily. ว่าดีต้องอิจฉามึง Because you would still be อย่างน้อยมึงก็รู้ว่ามึงอยากทำอะไร in school and she would still be working by ก็มึงก็ herself. รู้อะว่ามึงอยากทำอะไร ศักดิ์ชัย
วารุณีเมธินีกันตพลกันตพลเอ้าวันนี้ลาเหรอปารวีพัชระ ไอตูดไหวไหมเนี่ย มาช่วยมา โอ้ยไม่ต้อง No, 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 you sit your ass down, mama. ทำไมอ่ะ มาไปพักเถอะเมื่อวานมาก็วูบไปทีหนึ่งแล้วอะ หายแล้ว ไม่เป็นไร I too have a stubborn, sick mama who doesn't know her limits sometimes, and whenever she stayed at my house, I gotta calm her ass ไป down. ก็ได้ เหนื่อยก็หยุด รู้เลยเนี่ยดื้อได้ใคร Yeah. รู้แล้ว นอนนะ Hello. ผมมาเก็บค่าขยะครับ ได้ครับ รอแป๊บนึงนะพี่ ได้ครับ 130 บาท Lord, just pile it on. Oh, poor baby. Yeah, adulting be that way sometimes. เอ้ามาได้ไงวะ มึงยังไม่เลิกเรียนไม่ใช่เหรอ กูแอบออกมาก่อนนะ เห็นมึงไม่มาโรงเรียน เป็นห่วงเฉยแล้วม้ามึงโอเคปะ โอเค แต่กูว่า กูจะดูแลม้ากูอีกสักวันหนึ่งอะ อ๋อ แต่กูว่ามึงไลน์บอกเพื่อนมึงหน่อยก็ดีนะเว้ยเพราะมันคิดว่ามึงโกรธมึงอยู่อะโนคัดเวฟ I mean, I am, but เอาจริงนะ พวกแม่งหลายคนอ่ะ ก็มาเล่นดนตรีเอาสนุกอะไม่ได้กะทำจริงจังอะไรหรอก กูก็รู้ ถ้าแม่งจะมาลังเลอะไรตอนเนี้ย กูว่าก็ไม่แปลกหรอก นี่กูยังคิดอยู่เลยนะเนี่ย ว่ากูต้องควรอ่านหนังสือ ตั้งใจเข้าคณะที่มันมั่นคงกว่านี้ แล้วมึงจะไหวเหรอวะ ทั้งเตรียมสอบด้วยแล้วแข่งอีกอะเยอะนะเว้ย ไหวดิ ถ้ากูไม่ไปแข่งฮอตเวฟอะ it's heartbreaking to see someone like gripping with the reality of adulthood fast approaching and potentially having to give up their dreams. ทำไงดีวะมีการแม่งหน่อยเรื่อง โออิชิพลัส4ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200%เท็กซัสชิคเก้นไก่ทอดชิ้นใหญ่ ไก่ที่ชอบกรอบที่ใช่ มาทำเฮียอะไรเนี่ย วันนี้เขาไม่มีซ้อม กูมาซ้อมไม่ออกอีเวนต์อะมึงเหอะนั่งไปซ่อมรถที่อู่อะ กูไม่ว่าง กูมาซ้อมไม่แข่งแรปแบทเทิล หรอ
กูใช่ปะตอแหลสีหน้ามึงมันฟ้องมึงคอยดูนะกูจะเอาแชมป์แข่งแรปแบทเทิลน่ะฟาดหน้ามึง Oh, คอยดู oh, okay. คอยดู Guilty conscience a little bit. พี่ตีนครับ นี่เป็นไทม์ไลน์เบื้องต้นของกีฬาสีครับ พี่ตีนครับ มีปัญหาตรงไหนไหมครับงั้นเอางี้พี่ตีนเดี๋ยวผมกลับไปแก้แล้วก็เดี๋ยวเอามาเสนอใหม่เฮ้ยขอตัวนะครับ Come on, baby. Do your wingman best friend thing. Fix it. Fix it. Find a way for him to make money for him. For gun. กูทำไงดีวะการแม่งหน่อยเรื่องแม่มันแม่งจะไม่ไปฮอตเวฟแล้วเนี่ย โหยห่ากูนึกว่าเครียดเรื่องงานที่แท้ก็ห่วงแฟน Of course. That's what he's always worried about, ไม่ baby. นะเว้ยถ้ามันไม่ได้ไปอ่ะมันก็คงจะเสียดายไปตลอดชีวิตอ่ะ กูรู้ แต่การมันไม่เก่งอยู่แล้วปะมึงแค่ต้องหาวิธีแชร์อัพมัน แต่มันก็กลับมามั่นใจเองอะเชื่อกู เอ้าไงบ้างเนี่ย วันนี้ทั้งวันจะถามม้าแต่เรื่องนี้เหรอ Yes, because your stubborn ass won't go to bed. อ่ะเย็นนี้ไม่ไปซ้อมดนตรีกับเพื่อนเหรอ พวกมันไปเรียนพิเศษกันอะแต่นี่การก็คิดอยู่ว่าจะไปเรียนกับพวกมันดีไหม แล้วเรื่องแข่งอ่ะ เชิญครับ เอ้า เอ้า สวัสดีครับแม่ Please tell me you brought the whole school. ประธานมีข่าวดีจะมาบอก Or you're throwing a party for the school and you need them to cater. คือพอดีมีรุ่นพี่สภากูคนหนึ่งเขาเป็นโปรดิวเซอร์อะแล้วเขาหานักร้องไปออดิชั่นอยู่ กูเลยว่าจะมาชวนมึง จะให้กูทิ้งเพื่อนไปฉายเดี่ยวว่างั้น ใจเย็นดิ โปรเจกต์มันเริ่มตั้งปีหน้า เพื่อฟุกมึงก็จะได้การันตีว่าหลังจากเรียนจบมึงมีงานทำแน่นอนเนี่ย We love a paying gig. ถ้ากูไปนะ กูก็ต้องซ้อม แล้วใครจะช่วยดูแลร้านแทนม้ากูอะ ลากมันไปเลยลูก ไม่ต้องห่วงแต่มันดังนะ ม้าจะเกาะมันกินซะ She's like, ดี please take him. โอ้ม้า ไม่อ่ะ มึงคิดว่ากูทำได้ปะวะ Of course he does. กูไม่สงสัยในตัวมึงเลยว่ะ He is your biggest fan. แล้วมึงอ่ะคิดว่าทำได้ปะ ลองดู กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าวงการเนี้ยมันจะแค่ไหนกันวะ Oh, soundtrack. Hey, hey, hey. Mama can see it. Mama can always see it.มึงไปแจมกับท่านผู้ว่ารอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูตามไปนะ You better come through in this pink, lavender, rainbow, ombre, jog suit fantasy. I love it. เร็วๆไป ขอ10 นาที ไม่ได้ ไปเร็ว โอ้ย เร็วๆสายแล้ว Why are we jogging though?
Not that I'm complaining, just ไอ้ตีนมากินน้ำก่อนได้ปะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยวิ่งก่อน ตีนหยุด ขอกินน้ำก่อนนะน้ำนิดนึงเดี๋ยวก็แตก I knew it. Hashtag product placement. ขอบคุณครับ อยากได้ก็มาเอาเอง Ooh, อะไรกูนะ he's a baby. You ready? Come and get it. Nah. ตีนโอ้ย อีกกัน I like the guy who's like, should I help? Should I help? Should I? Nah, I'm good. Bye. Thank you. Label the camera. กูนั่งกินอย่างนี้จริงเหรอ ฮะ Yeah, it doesn't matter which way we're holding this bottle as long as that labels the camera. You better hop on top. And look at that. It cured every ailment you have. You should give some to your mama too. She wouldn't be fainting. สดชื่น อ๋อเจ็บขาเฮ้ย I bet it does. เดี๋ยววอร์มเสียงหน่อยดิ โอ้ เอาไว้ถึงนี่ มา โห เอาอีก โห Can we do this like in my backyard or something? Do we have to do it in front of God and everybody in the middle of the park? เร็ว Okay, well don't. Baby, calm down, Lord. I'll have what he's having. Give me some of that drink. มีเพื่อนมาติวด้วยนะ โรงเรียนเดียวกับปอเนี่ยแหละ มาแล้วจ้า Hey, Daddy. มา ขนม แล้วไอ้กันนะครับ อ๋อ มันออกไปซ้อมร้องเพลงแต่เช้าแล้วอะไม่รู้ว่าจะกลับมากี่โมง ตอนแรกมาก็นึกว่าไปกับพวกปอซะอีก เปล่านะครับ เหรอตามสบายนะลูก โอ้ครับ เอ้า ไอปอ เอ้า ไอ้ทิว เอ้า I love it. ดีเลยเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งบอกว่า จะมีเพื่อนที่โรงเรียนเรามาติวด้วย ดีเลย เรียนได้เยอะ จะได้สนุก ก็กูนี่แหละ มึงงงเลยเนี่ย พูดดีครับ มึงงงอะไร กูงงอะไร กูงงอะไร แหมกู อันนี้เป็นการบ้าน ลองเอาไปทำดู แล้วมาส่งพรุ่งนี้ ได้ครับ Yes, Daddy. ใครมามีใครจะติดรถกลับไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแม่ผมมารับ บ้านผมอยู่นี่เองพี่ โอเค งั้นเจอกันคราวหน้า ได้ครับ ดี ดี ครับ ครับ But you just got มึ here. มึงมาติวแบบนี้ไม่ซ้อมพาเวฟเหรอวะ นั่นดี คือถ้ากูอยากแข่งอ่ะ กูต้องขอแม่เลิกติวอ่ะ แต่ติดอยู่นิดเดียว แม่กูยังไม่รู้เลยว่า กูอยู่ชมรมดนตรีอ่ะ กูว่าไม่นิดนะ ทำไมไม่บอกเขาไปอ่ะ แล้วจะให้กูบอกเขายังไงอ่ะ แม่ครับ ปอแบบขอเลิกติวนะ ปออยากมาแข่งดนตรีอ่ะ อย่างเงี้ยได้เหรอ เออ ถ้าเป็นลูกกูก็คงเหวอแหละ ถ้ามาขออะไรแบบนั้นอ่ะ I'll bet. แต่กูแค่เสียดายแทนมึงอ่ะ กูหมายถึงว่าที่อาการมันเคยพูดไง ว่าชีวิตมปลายมีแค่ครั้งเดียว อยากทำอะไรก็รีบทำโอกาสสุดท้ายของมึงแล้วนะ I don't know if I'm supposed to ship them together, but I want to. Mainly because มึงมาได้ไงเนี่ย my sweet twee over here is just adorable. I want him to have love too. With anybody, I don't care who. Canon Printer มือใครก็ใช้ง่าย มีเวียไมเซล่าดีจนใครๆก็บอกต่อ กูขออีกรอบได้ปะ พอแล้ว มึงซ้อมมาเยอะแล้ว มึงเชื่อกูดิ มึงทำได้เว้ย เอาจริงนะ กูแม่ง จะถึงวันออดิชั่นอยู่แล้วอ่ะ
นึกภาพตัวเองเป็นศิลปินไม่ออกเลยวะ It's adorable. ยังพอมีเวลาอยู่ มึงอยากเห็นภาพใช่ปะไงครับ Come on, classes. ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการป่าเต้นป่าตินนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับนักร้องชื่อดังนะครับ คุณกันวงชินชิล่าครับ ครับสวัสดีครับป๋า คำถามแรกเลยนะครับ ครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นของการที่คุณกันน่ะเข้ามาในเส้นทางดนตรีเหรอครับ เพราะว่าผมทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นครับป๋า Lord. ม้าผมเขาอยากเป็นนักร้อง แต่ที่บ้านเขาไม่ให้อ่ะก็เลยไปมีแฟนเป็นนักร้องแทน ครับ ป้าผมเขาเป็นนักดนตรีกลางคืนเขาฝันอยากเป็นศิลปินชื่อดัง แต่ยังไม่ทันได้ออกเทปเลยป้าผมเขาก็เสียไปก่อน Sad face. ผมเลย อยากสารฝันให้ป้ากับมาครับ ซาบซึ้งมากเลยนะครับเนี่ย ผมได้ยินมาว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามจะยุบชมรมคุณอยู่ตลอดเวลาเลย นั่นสิ ใช่ไหมครับ อยากจะซัดหน้าอีกทีหนึง With what? ใจเย็นผมมีอีกคำถามหนึ่งทำไมคุณถึงยังต่อสู้กับเขาอยู่ตลอดเวลาครับเนี่ย ก็เป็นเพราะมันนี่แหละ ผมอยากแก้แค้นมัน พอคิดดูอีกที ต้องขอบคุณมัน ถ้าไม่ได้มันคอยช่วยเหลือ I love the cut of this shirt that ให้กำลังใจ Tin's wearing. ผมก็ไม่ได้มานั่งตรงนี้ ต้องขอบคุณมันนะครับ เอ้า หมดแล้วเหรอ ปกติเขาจะมีคำถามสุดท้ายแบบไม่ถามไม่ได้ Are you dating anyone? ผมได้ข่าวมาว่าชมรมคุณเนี่ยมีกฎว่าห้ามมีแฟนใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมก็เลยจะถามว่า หลังจากจบฮอตเวฟเนี่ย คุณได้มองใครไว้ยังครับ Maybe. อยากรู้ทำไม ฮะ คุณได้ เอ้าม องใครไว้ กู ยังครับ กูนึกว่ามึงจะถามเรื่องดนตรี แค่ถามเฉยๆเองหรือว่าคุณมีมองใครไว้อยู่แล้ว He just wants มีอะไรอยาก information. บอกผมไหมครับเนี่ย Oh. I mean, I got lots of things I'm gonna tell you, baby. ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวกูต้องไปแล้วเดี๋ยวสาย I see you, Tin, testing the waters. Gun's not quite ready to admit it publicly yet, but okay. I enjoy this color combination happening right now. Oh, come on, hair tousled and the jacket and the. พี่เขาชวนกูเป็น Okay. MC อ่ะ แล้วมึงอ่ะ มาทำอะไร กูมาแข่งแรปแบทเทิลหน่อยดิ ทำไมคิดว่าจะหนีกลับบ้านเหรอ
ดูถูกกูกันไปแล้วมึงหาเรื่องกูเหรอ Okay. Okay. ได้ I'm gonna ship y'all together ใน too. งานสาว I'm gonna just start making all the ships I can in this series. วันนี้ตินน่าจะกลับสายหน่อยอะครับแม่ งานซับผ้ามันยัง Love the cut of this เยอะ shirt. เลยอะครับ And the pattern on it's cute too. ครับ เดี๋ยวตินรีบกลับนะครับ Come on, เป็นไงบ้างมึ GMMTV. งเห็นปะ Is that what you auditioned in, baby? เต้นเลยว่ะเชี่ยลองจับมือดิยังเย็นอยู่เลยอ่ะเห็นปะ เย็นจริง แล้วเป็นอย่างที่ซ้อมปะเนี่ย ไม่ว่ะไม่ผิดเลยเว้ยรอบเนี้ยตรงทุกโน้ตขอบใจมึงนะเว้ยที่ช่วยกูซ้อมอ่ะ But did we really audition for this gig? Wearing this cut off sleeve? เพื่อนผม And these เป็นไงบ้างครับ like painting shorts? ดี Like, สุดในรุ่นมปลายที่พี่เจอเลยมั้ง งั้นอย่างนี้เพื่อนผมก็เป็นศิลปินได้แล้วสิครับ คือ มันก็มีพวกปี 1 ปี 2 ที่เขาเก่ากว่ารอเดบิวต์อยู่นะ เอาหน้าไม่เป็นไร ไปซ้อมไปอีกเยอะๆ แล้วปีหน้ามาออดิชั่นใหม่ พี่รอนะ it's realistic. การไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปีหน้าก็ได้ ไม่เป็นไรเฮ้ But that's the business. Rejection is a huge part of being in the entertainment performing kind of business. โอเคครับผม ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่งาน Lab of War นะครับผม แล้วคู่ที่ 2 ของเราเป็นใครครับ คนต่อไปนะครับ เป็นน้องใหม่ของวงการเรา ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของผมเอง ว้าว ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับพันแรปหน้าใสหวานใจ Oh, clean and handsome. Okay. วินนี่เดอะโฟ I ship it. หวังว่าเราไม่เสียเวลากันดีกว่า ขอเสียงปรบมือให้กับรองแชมป์ Okay. ของเรานะค The รับ series says we're not just about making fun, folksy, pop, rock kind of music. No, we got rap too, y'all. เฮ้ยน้องเหม็นกูที่น้องเลือกก่อนว่าจะเปิดหรือตามดีอะครับ มาแล้วครับเปิดเลย พี่เปิดก่อนเลยครับ เล็กซิเฟอร์พร้อมไหมครับ พร้อมครับผมจัดมาเลย ถ้าพร้อมแล้วบีทโม Okay. เฮ้ยไก่อ่อนทำไมเราก็กลับไปดิสิ่งที่มึงพูดกูไม่เข้าใจสักนิดมึงแม่งพวกวันนบีอาติกูยกให้มึงคำหนึ่ง piece of shit คิดว่าเก่งไม่มีรับโฟโต้แต่เป็นแอคแต่โกโก้นี่สินะความคิดมึงโง่ที่เก่งว่าขึ้นมาโชว์แบบโอ้โหโหมึงมาฟังว่าเราขอเสียง from the land of the dead. Let's send people to hell now. Lucifer, traveling from the land of the dead. The lyrics or whatever were fine. I don't understand a lot of the delivery and some of the dynamic choices. พร้อมเปล่าครับ ไหวเปล่าครับ พร้อมครับ Felt odd for me. บีทโม โย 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 Oh no. โย Oh no.
คนอย่าเพิ่งโหเดี๋ยวฟังเรื่องเพื่อนผมก่อน เพื่อนผมเนี่ยมันโดนพ่อจะไปทำงานใช่ไหมแต่แม่งเนี่ยดันโดดงานแล้วก็ไปเล่นเกม แต่เด็กติดเกมคนนั้นอ่ะมันกล้าที่จะมายืนกับเราตรงนี้ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วปะ I don't understand the dynamic of this competition. Okay. Okay, we're very supportive rap battle culture. Okay. I mean, honestly, he seems to be the only person who was on your side. He seems to be very encouraging, sir. Rude! สอบคณะบริหารดู น้ำดื่มสปริงเกิล Are we not gonna find out the results of the rap battle or how he did? We're not gonna see anything? Okay. That's fine, I guess. Rude. กูขอโทษนะมึง กูไม่น่าพามึงมาเลยว่ะ I mean, no, you're just trying to help. อย่างน้อยอ่ะมึงก็ทำให้กูได้รู้ว่า And again, rejection is part of the business. อย่าคิดอย่างนั้นดิ มึงไม่ได้ไม่เก่งนะเว้ย มันอาจจะแค่มีคนเก่งกว่ามึงแค่นั้นเองอะ เดี๋ยวปีหน้าเป็นปีของมึงแล้ว Sweet boy. แล้วถ้าปีหน้ามีคนที่เก่งกว่ากูอะ I mean, baby, we can't let one rejection just deter you away from everything. But you're allowed to feel your feelings, baby. ที่จะอยู่วงการเนี้ยไปฝึกใหม่ That first rejection can be tough if you're not ปีหน้า used to it. กูฝึกใหม่ก็ได้ Oh, hug him. Okay, well, okay, yes, that works too. Not quite the hug I was... Not quite how I was picturing the hug happening, but yes. He does need a hug in a safe place, yes. Aww, baby. Oh, he is holding on for dear life. Oh, baby. Sweet boy. Okay. เป็นไงบ้างอะ ไม่ผ่าน แต่ก็ดีแล้วแหละ การรู้สึกว่าไม่ค่อยเสียงกับที่นั่นเท่าไหร่อ่ะ หรอ กินอะไรมายังอะมาทอดไข่ให้เอาไหม เฮ้ย ไม่เป็นไรมากันไม่หิวอ่ะ เดี๋ยวกันไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ ขอบใจมากนะวันเนี้ย งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาจริง กันมันไม่โอเคใช่ไหมมาถามจริง She knows. Mama always ลูก knows. ป้าจริง I like this sweater. อ่ะเดี๋ยวการช่วยเก็บนะ อืม
นว่าจะลองสมัครสอบคณะบริหารดูอะ อ้าวแล้วไอ้คณะดุริยางค์อะไรนี่ไม่อยากเข้าเรียนแล้วเหรอ ก็ถ้าสมมตินะ กันเป็นผู้บริหารใส่สูทผูกไทยม้าจะได้เอาไปอวดป้าข้างบ้านได้ไง เป็นพ่อม้าเหรอ เป็นเพราะกันเองนี่แหละ กันไม่สามารถดูแลม้าได้ด้วยสิ่งที่กันรักอะถ้าป้ารู้นะว่าการมันห่วยอะป้าต้องผิดหวังในตัวกันมากๆแน่เลย แล้วกันจะมีความสุขเหรอลูก กันไม่รู้จะทำยังไงอะมา I know baby I know 'Mama you better sing to him ผู้คนมากมายรักต้องเป็นเช่นไรวันนี้เธอบอกว่าเธอตอบไม่ได้เลยถ้อยคำหลอกลวงที่ใครต่อใครคอยแต่งเติมเรื่องจริงของรักไปอาจทำให้ใจเธอหวั่นไหวขอเธออยากรู้รักคือสิ่งใดรู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของใจเชื่อใจตัวเองสักครั้งอย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉัน I like how there are so many of these musical numbers in this series that are shot like a music video or like a legit musical. มีใครนิยามหรือกฎเกณฑ์ที่ต้องตามยามที่เธอลองให้รัก I like the color. I like the colors of wardrobe in this series. ที่ใครต่อใครคอยแต่งเติมเรื่องจริงของรักไปอาจทำให้ใจเธอหวั่นไหวขอเธออย่ากลัวรักคือสิ่งใดรู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของใจเชื่อใจตัวเองสักครั้งอย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉันมีแค่เพียงแต่เธอเท่านั้นเป็นเหตุผลหนึ่งเดียวที่ขอยืนยันคือฉันรักเธอรักคืออะไรคงต้องเรียนรู้กันไปไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองอาจต้องพึ่งโชคชะตาอาจจะต้องภาวนาอาจต้องเวลาฉันยังคงเฝ้าตามหาคำว่ารักมันในเพลงปล่อยให้มันได้บรรเลงสักวันคงรู้เองให้มันเป็นไปเถอะ Okay. 'Come on, mama.
ที่ต้องตามยามที่เธอลองให้รักบอกหัวใจตัวเอง พี่ติ๊กครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ตัวใหม่ของกีฬาสีครับ ไม่ติดดีมากเวลี่กูด เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ลงเลย พี่ไว้ใจเองไงงานแม่งออกมาดีมากเว้ยวันนี้มึงกลับได้เลยครับโธ่คนแล้วทำงาน When Gun is happy, Tin is happy. แหมอารมณ์ดีเชียวนะมึง ใช่สิ ไอการมันกลับมาลุยต่อนี่ ดินี่กูได้ไม่เครียดไปสักพักนึงแล้วเนี่ย ไอประธาน มีอะไร ก็คือเมื่อเช้าอ่ะกูเพิ่งส่งใบสมัครคอนเวฟมา แล้วทีนี้มีคนโทรมาบอกกูว่า น้องลืมแนบไฟล์นะ พอกูจะส่งไฟล์ไปใหม่อ่ะ เน็ตแม่งก็เสือกล่มกันหมดเลยอ่ะ ที่นี่ก็ไม่มี Wi-Fi ว่ะ เน็ตก็ล่มเหมือนกันอ่ะ อีก10 นาทีอ่ะจะปิดรับสมัครแล้วอ่ะ Do you guys have a cell phone? Can you use a hotspot? มันเหมือนจะมีที่สระว่ายน้ำอ่ะมันจะมี Wi-Fi อยู่ มันมีแต่มัน Please don't drop this computer in the pool. Please don't drop it in the pool. For the love of God, please don't drop it in the pool. สงสัยเราเตอร์แม่งอยู่ชั้น 2แน่เลยว่ะ มันจะหมดเวลาแล้วอ่ะไปหาบันไดมาดิ กันกูไม่ไหวแล้ว That- เฮ้ยติดแล้วติด เร็ว That's one way. Okay. As long as the computer didn't end up in the pool or broken, that's นั่ fine. นแหละเนาะได้แล้ว ขอบใจนะ ทำให้มึงขนาดนี้เนี่ยมึงต้องได้แชมป์แล้วนะเว้ย It's like, for the love of God, please win. เรื่องที่มึงไปบอกมากูอะว่ากูไม่โอเค ขอบใจนะ Y'all better glance in each other's eyes and speak softly, เรื่ child. องอะไรวะ ก่อนหน้าเนี้ยกูไม่รู้เลยเว้ยว่ากูจะเป็นหมอทำไม Child. กูรู้แค่ว่าแม่กูอยากให้กูเป็น แต่หลังจากที่กูได้มาช่วยมึง ได้มาดูแลแม่มึง กูก็ว่า เป็นหมอก็ดีเหมือนกันนะ ได้ดูแลคนที่เรารักด้วย พูดแบบนี้เหมือนมึง มีคนที่ชอบแล้วเลย Oh, baby, he does. ไม่มี Lies! Lies, Manelli. บอกมา ไม่มี ใช่ ไม่มีไง ทำไมบอกไม่ได้วะ ก็มึงยังแข่งคอนเวฟไม่จบนี่ Oop, child. Got me. Mm-hmm. แล้วเกี่ยวอะไรกับฮอตเวฟวะ ก็ชมรมมึงมีกฎห้ามมีแฟนนี่ บอกว่าที่มึงชอบมายุ่งกับชมรมกูอะเพราะคนที่มึงชอบอะ รู้งี้แล้วอ่ะ มึงโอเคปะ Now, is this a dream sequence or is this actually happening? And does Gunn understand that it's him? Because I feel like Gunn is liable to finish that sentence with, you're doing all this stuff with the club because the person you like is in the club, and not know that we're talking about him. Once again, that whole last scene, last 5 minutes of the episode, make my heart feel some type of way. Lord. But like I said there, I needed Gunn. I needed Tin not to interrupt Gunn. I needed Gunn to finish a sentence, because even though it's very clear for me and you as the audience looking in, and it seems like it should be abundantly clear for them with everything that they've been going through, the number of times that they just sit there and stare deeply into each other's souls for minutes on end without flinching, looking away, or anything should be
a clear indication of who these feelings are pointed towards, but I can just see it. I can see it being, and not even just this series, like I can see it being like some sort of, maybe I've watched too many series right now, I can see it being like some sort of situation where it's abundantly clear that we are talking, that Tin has feelings for Gun, but Gun will be so aloof and just out of the loop that he, you know, we get this revelation and we think that Tin has, you know, just kind of spilled the beans on himself, but Gun is still not fully cognizant of what's going on there, so he'll be like, so you mean the person you like is my friend over there on the keyboard? Like I can just see him, I can see him just like throwing Tin's attraction to somebody else in the club, and I'm like, oh baby, Lord Jesus. I'm hoping that's not the case. I'm hoping that this was not a dream sequence. I'm hoping that actually happened and that Gun is aware of Tin's intentions, because yes, Tin did say your club's rule prevents you from dating anyone, but again, that could very easily be interpreted as, okay, yes, the club prevents me from dating anyone, which also means that anyone else in the club can't date anyone, so he might be attracted to just someone in the club. So I'm hoping that Gun in that moment understood the subtext, that the words that did not get to be said. I'm hoping that he understood what Tin was hinting at there. But I love that little bit happened. I love that. It was a nice callback to earlier in the episode when we were doing the practice interview, and Tin was like, so is there anyone you have eyes for, maybe after Hot Wave? And then we kind of just called back to that here. We're like, I feel like you have somebody. Who is it? I don't have anyone. Who is it? I don't have anyone. Why won't you tell me? Because you haven't finished Hot Wave yet. It's like, and then you saw the look on Tin's face, like, shit, I wasn't supposed to say that. Then he did his deep exhale, and then he went back and looked again. And then he's like, well, what does that have to do with, what does Hot Wave have to do with this? And we continued down that. And just, oh, God, they're adorable. They're adorable. I could watch them just sit there and stare at each other and speak softly and smile all damn day. All damn day. I just, nom, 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 nom. I eat it up. Love, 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 love. They are adorable. And that last musical number we had was so, oh God, so, like, the music itself was beautiful. Vocals were beautiful. And I loved the cinematography, the camera work on it. Like I said, there were so many of these musical numbers that I've noticed throughout the series thus far that might start off with just like, okay, yeah, we're playing in a band, or we're practicing, whatever. But then it like switches to this very cinematic way of capturing the moment, and it feels almost like a music video or a scene out of a movie musical, versus just like, oh, someone's on stage singing, or someone's just singing in the universe that we're living in. Like, it feels very cinematic and just beautiful. So like some of this camera work during that number was absolutely gorgeous. Lighting is always gorgeous, especially in these Thai series. They know how to just give me beautiful cinematography. I love how the song was just bouncing around from person to person to person, and how the different people just related to the song, even though their exact storyline wasn't the same. They had that sort of commonality, and it was really, really well done. I wish that we got to see the rap battle, the other half of the rap battle, because if Homeboy over there is the one that won the battle, oh, that makes me worried, sad for what our sweet baby did in the rap battle, because I'm sorry, it wasn't good. I did not enjoy his lyrics were fine, I guess. I just didn't enjoy his flow. I didn't enjoy his weird dynamic choices. Like, there were just things that it felt off. It just felt off. So I'm like, if he's the one who won, Lord, I can only imagine what baby boy over here did. But you know what? It was still a nice moment between him and Sound.
which again, said earlier in the episode, I don't know if I'm supposed to be shipping y'all, but I'm gonna just ship y'all. I'm shipping everybody. I'm making all the ships I can in this series. Everybody's adorable, and I want to see everybody in love. But yeah, between that little moment they had in the like rehearsal room where it's like, oh, well, I'm gonna slap you in the face with my rap, and I'm like, oh Lord. And then just that sort of, I don't know, like not really, Sound wasn't antagonizing him, he was just kind of existing, but I feel like he was feeling as though Sound was trying to egg him on or tease him or something like that. So that sort of push and pull dynamic that was happening, when he was about to run away from the competition, he saw Sound. He's like, oh, well, I'm here for the rap battle. Don't think that I'm running away. And then Sound introducing him like, hey, he's actually my friend. And then when he couldn't muster up the rap and everyone started booing him, Sound turned it into this big like group rap support group thing. And I'm like, okay, this is the most friendly rap battle I've ever seen in film or television, because heaven knows any other sort of rap battle, it's very, there might be that sort of camaraderie, but I've never seen it where it's like we got the whole audience. Well, first let me tell you about his life story. He gave up video game. Isn't that super cool? Hey, you're cool. You're super cool. I'm like, I don't know what Disney World we're living in right now, but okay, we'll go along with this. But Sound doing that again, it just feels like we're trying to set up some sort of dynamic between the two of them, and I'm fine with that because they are adorable and I love them. Same thing with the other one in the band, the one who was playing the piano towards the end, and Tui, that's how you pronounce it, adorable wingman. Like we had that one little scene with them at the tutoring and whatnot where I'm like, I don't know if I'm supposed to be shipping them together, but you guys are adorable, so I'm gonna ship it. I'm just shipping everybody in this series. But yeah, that song was fantastic. The way it was shot was fantastic. And I love how it was kind of just like this healing, mending moment, because Gunn was very clearly upset, and that seemed to be a running through line throughout the episode of like, yeah, we had this band, and our goal up until this point in the series has been to get this band to succeed, get this club to succeed, so that we can blah blah blah. And then we started to put a lot more stakes on pursuing music and that sort of versus it being a hobby or a career. We've started to put a lot more stakes on that this episode, starting with the counselor who doesn't approve of anybody's career goals, whether they want to be a singer or they want to be a doctor, a teacher. What they're like, nope, every career is bad, just run, don't work. I'm like, Lord Jesus, how did you get this job again? But yeah, starting with that sort of scenario where it's like, okay, yes, we're young, we're carefree, and we're in high school, we're just living it up, blah blah blah, but there does come that point in time where it's like, okay, I do have to think about my future in some sense. Not saying you gotta have it all figured out by the time you graduate, you gotta have it all figured out right now, but like, you have to have like some idea of like, what, maybe I would like to do this, or even if I don't know exactly what, like, because when I graduated high school, I didn't know what I wanted to do. I went to school for math because I was good at math. I always enjoyed math, but when I first applied to colleges, I was like, okay, well, I'll go for math now just because I'm good at that and I like it, and then if something comes along the way that I like more, I'll switch over to that. Nothing did. I stayed with math, got my degree in math, went to grad school, all that stuff. But even though I didn't have an exact idea or plan of like, okay, what am I going to do with math? Do I want to be a teacher? No, I don't want to be a teacher. There's too many teachers in my family. I don't want to be a teacher. I ended up being a teacher for a little while afterwards. I was like, maybe I want to be an actuary. Maybe I want to be a this, that, the other. Like I didn't have any actual concrete plans of what I wanted to do once graduating high school, or what I was going to do with a math degree. But I had that rough general idea. I was like, okay, well, I'm going to do this so I have something. And if something else pops up, if I just find that I want to be a doctor instead when I'm in college, or I find I want to be a lawyer or a performer or this, that, and the other, well, then I'll, switch over.
and that was my general plan, and just kind of floating through life. But yeah, there comes a point in time where it's like you have to start to think about those details and have some kind of plan, even if all the details aren't ironed out. You have some kind of plan, and sometimes, like, you might have it. I didn't have any like real like dream aspiration, like I need to be a singer or a performer. Like, I kind of fell into performing midway through college, and it's just taken on its life of its own after the fact now. But like, I didn't grow up like I want to be the next Broadway star. This idea, I didn't have any of those kinds of plans. But for some people who have those plans deep seated from childhood, they might have to come across that point in time where they have to think about, am I going to be able to live life? Am I going to be able to survive doing this? Because there's no guarantee. I mean, in any career, there's really no real guarantees. Like, yes, some careers are more likely to lead you to have a stable or more stable, income, more stable workflow, and you know what to expect in life. But there's no real guarantees. But when it comes to like performing arts and all that kind of stuff, things that some other people see as secondary and electives, this, that, and the other, there's no guarantee that you're going to make it as a singer. There are some people who have amazing voices, amazing stage presence, but for one reason or another, they are not famous singers, or they're not worldwide, they're not rich and famous. Same thing with art and all kinds of other things, dance, sports, this, that, and the other. There's no real like guarantee. So sometimes you come across that where it's like, do I choose to continue to follow my dream, or do I face this reality that everyone else is trying to impose upon me and say, okay, well, it'd be nice if I would made it and became rich and famous, but what are the chances of that happening? Okay, well, let me fall back on plan B and do something so I can ensure that I actually have security in my future. And that was a running through line throughout a lot of this episode. Gunn just kept coming back to that sort of crossroads where it's like, okay, my heart wants me to sing, wants me to perform, but my mom's out here struggling. We got bills upon bills upon bills upon bills. She is struggling. She is fainting every 5 minutes. I need to help her. I need to help my mom. I need to work. I need to, make money. I need to do this, that, and the other. I need to take care of her. Am I going to be able to take care of her on a singer salary? If I become rich and famous, sure. But what if I don't become rich and famous? How am I going to be able to help her? How am I going to be able to do this, that, and the other? And there's just like so many other times throughout the episode where it's like that sort of like crossroads of, do I follow my dreams? Do I go the safe route and like, okay, guaranteed, blah, blah, blah. Like, so that song was just kind of like a nice way to address all of those characters who were kind of wandering through that feeling throughout the episode. And I think it was just really, really well done. I love that moment after the audition, because again, rejection is part of the game. I've been a performer for well over a decade at this point. Well, when did I graduate college? 2010. Yes, well over a decade at this point. And rejection, it's just part of the game. Whether you're an actor, a singer, a dancer, whatever it may be. Like, yes, there'll be those times where you get the role or you get the part and it's all well and good, but you're not right for everything. You're not always going to be, even though you may be an amazing performer, amazing singer, dancer, whatever it is, you're not going to be right for everything. You're not going to be everybody's first choice. There may be other people who are more talented than you at that point, or there may be people who are not necessarily more talented than you, but they fit this idea or this mold that the director or the casting person is looking for at that particular moment. So it's rejection is just the name of the game. So eventually he will have to learn to deal with rejection and build up a thicker skin if this is really the business that he wants to be in. But as that being kind of his first major kind of rejection, I can understand where a lot of those sad, hurt feelings and just like that sort of giving up energy comes from, where it's like, okay, well, I tried and I failed. Not that he failed, but I tried and I didn't win. They didn't pick me. So
maybe I should just stop wasting my time, and maybe I'll just do this. Very relatable, and just a very beautiful moment between the two characters, because again, it was a connection that they made when he wasn't trying to necessarily hug him, even though I was sitting here like, oh, hug the baby, because that's my natural instinct. I see people hurting, I'm like, oh honey, come here, hug, comfort. So I could visibly see Gunn upset, and I'm like, oh, hug the poor baby, because that's just a natural impulse. But then this motorbike comes running by, and he's like, oh, Gunn, and he pulls him for safety. He wasn't trying to hug him, but then Gunn rolled in, and he just stayed there. He stayed there. He clasped his hand. He held on for dear life. He was tugging at the shirt, and he was just crying, and it's like, oh, the poor baby. Oh my god. I mean, I'm happy that Tin is here to comfort, because character surrogate. I'm inserting myself into that character, because I'm like, I want to hug him, so I'm glad somebody is hugging him. But god, I think that was such a beautiful moment for them, because again, similar to how their relationship was developing last episode and the episode before, I feel like these moments of heightened emotions, or sometimes love, sometimes sadness, whatever it is, like, it's not stemming from a place of, hey, I'm trying to get this guy to like me, I'm trying to seduce him. It's just developing naturally. Like, that moment happened not because Tin was doing stuff and he was trying to, like, oh, he's sad, I'm gonna go in and this is my opportunity to show him that I'm here for him. Like, no, it was just him, well, trying to protect him, and then realizing what was happening and just genuinely caring. It's genuine care, genuine affection. It's not facetious. It's not some sort of double intention or something like that. It's just, he cares. He really genuinely cares about Gunn, and he doesn't want to see him hurt. He doesn't want to see him happy. Or no, he wants to see him happy. He doesn't want to see him hurting like that. And so I think that hugging moment was just a beautiful moment between the two of them, as well as the moment there at the end with them laying on the tile, just staring at each other, talking. Tin helping Gunn out at his mom's restaurant. Like, there's just lots of great moments that are natural development for the relationship. I love. Let's see, is there anything else that I did not touch on from this episode? I think that's the majority of the things. So yeah, lots of ships that Topher is building that may or may not be intended to be ships, but they are ships in my head. Lots of great character development moments. We got some backstory on Tin's dad and that whole scenario, and how both his mom and dad were singers, musicians, and he's kind of just taken up that mantle on himself. I don't know if that's something that he always wanted to do as a kid, or if it's something that he's like, okay, well, mommy and daddy love to do this and they didn't get to, so I'm going to do it for them, and then he just kind of learned to love it. Don't know, but yeah, just lots of just great stuff. Acting is fantastic, as always is. Just great stuff. So I really enjoyed this, and I hope you guys did too. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.